mer eng zesummen. Eng Foto mam Chef. Mam Patron. Bonjour, Xavier Bettel um Apparat. Bonjour, Tim Steffes hei um Apparat. Bonjour Här Steffes, wéi geet et Iech? Oh, ça va, a selwer? Ma mir geet et blendend, wann ech hei um Ouschtermaart ka sinn, a Kontakt mat de Bierger, dat ass dat wat ech wëll hunn, a mat dem bloen Telefon eben och den Drot zu Iech hunn. Wéi laang hutt Der Zäit? Ech huele mer déi Zäit déi Der braucht. Hu mer eng Fro un den Här Bettel. Hallo? Bonjour Madame, Xavier Bettel um Telefon. Gelift? Xavier Bëttel um Telefon. Ja. Voilà. An ëm wat geet et? Ma et ass de bloen Telefon an ech wollt just kucken als Premierminister wéi et Iech geet. Also mir geet et de Moment ganz gutt. Ah, sidd Der zefridden? Ech meng dat do, dee maacht bëssi Geck mat mir, ne? Nee. Also mech perséinlech betrëfft zum Beispill elo déi ganz Saachen, zum Beispill mat der, mat der Trennung vu Kierch a Staat, do sinn ech dann nach selwer e bëssen involvéiert. Wat fir mech immens wichteg an deem doten Dossier ass, dass mer net Parteipolitik domadder maachen. An ech mengen, et ass wichteg, dass och d'Kierch selwer ka fonctionnéieren mat deem Budget, dee se och brauch, fir kënnen ze fonctionnéieren, mee dass ech awer net méi do administrative Responsabel si vum ganze Bistum. Dat wor e bëssen eng komesch Situatioun. Nee, kloer, do, do, do gesitt Dir déi Saach dann nach relativ, wéi soll ech soen, modern nach. Dat ass eng absolut Necessitéit. Ech mengen, dat wosst de Bistum och, dat hu se och dee Moment och Hu se och sou gemaach, ne? Hei zu Dikrech, wéi gesot, hei ass d'Liewensqualitéit gutt an voilà, dofir. Am Ländchen ass et awer och an der Rei? Am Ländchen ass et och tiptop, jo. Ah, dat freet mech, dat héieren ech gären. Kennt der de Xavier Bëttel? Jo, jo, jo. Mee dat sinn ech. Jo, nee, dat gleewen ech net. Dach, dach, dat sinn ech. Dat gleewen ech awer net. Da wëll ech iech mol gesinn. Ma dann maache mer dat elo. Hei sinn ech. Oh, dat do gëtt et dach net! Nee. Dass fir d'Leit mol iwwerhaapt an den Zuch an de Bus ze kréien, dat ass net einfach. Do hutt Der Recht, definitiv. Mee do muss een der Saach zerloossen, dat ass gutt gemaach bis elo. Ech hunn et zwar selwer net probéiert, mee do huet effektiv eppes beweegt. Also do muss ech Iech effektiv luewen. Also dat ass, dat ass scho richtig. Wollt ech awer Merci soe fir d'Gespréich. Grousse Merci. Et war gutt. Dir sot engem Bierger Merci fir e Gespréich. Ech mengen, also normalerweis muss de Bierger jo awer dem Premier Minister Merci soen. Villmools Merci fir d'Gespréich. Salut, salut. Wéi ass et? Gutt, a selwer? Bonjour, bonjour. Hei, kann och Moie soen hei. Allez. Wéi geet et? Ça va? Moie, moie. Wéi heeschs du dann? Tim. Tim, bass de midd? Voilà. Ah, ma gesitt, dann hutt der d'Foto op jidde Fall. Iech op jidde Fall e schéine Sonnden. E schéine Sonnden. Ma ech soe Merci. Merci, dass der opgehuewen hutt. Vergiesst äert Iessen net. Äddi.